Kuv yog Sua Lis, kuv ua hauj lwm muaj life insurance los yog kev tuav pov hwm. Kuv muaj license rau ntau ntau lub xeev. Kuv tus license yog 0I94499. Yog hnub no koj thiab koj tsev neeg tsis tau muaj ib qho kev tuav pov hwm los yog ib phau life insurance, txhob ua siab deb, hu tuaj rau kuv ntawm 209-430-3971. Kuv yog Hmoob, kuv hais tau lus Hmoob, kuv hais tau lus Meskas. Kuv yuav tuaj zaum ua tib zoo qhia rau koj kom koj to taub txog tej kev tuav pov hwm uas koj yuav yuav coj los npaj rau koj thiab koj tsev neeg rau lub neej yav pem suab. Ua ntej no, ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej twb pab txhawb nqa kuv los tau 17 lub xyoo no lawm. Ua tsaug. Ib xyoo 12 lub hlis los txog, xyoo no yog xyoo 2025 yuav mus rau 2026. Peb tab tom tuaj lwm sub yuav ua tsiab peb caug no na. Ces hnub no tus yawm txiv uas nplawm nplawm sub los yog lwm lwm sub rau ntawd kuv tsis paub hu li cas, nws yog kuv tus yawg Txawj Pov. Thaum ub nws kuj muaj ib lub npe hluas hu ua Vam Meej, tab sis tam no peb muab hu ua Txawj Pov no lawm. Txhua txhua xyoo ces peb yawg no yog tus ua tej hauj lwm no pub rau peb sawv daws, peb cov no los caum nws nyob qab vaj tsib taug los nws yeej tsis cais peb ib tug leej twg, nws yeej hu kom txhua txhua li. Es kuv ua tsaug tshaj plaws uas kuv los nyob rau hauv lub nroog Merced no kuv tseem tau tsis muaj niam muaj txiv lawm los tseem tshuav kuv yawg ua dab tsi los yeej tsis cais peb cov es tsis yog nws ib lub xeem, es yog tus txheeb tus ze xwb los nws yeej hu tib si. Ces peb lwm sub tag lawm, peb lwm sub tag li no no ces kuv tsis tau paub vim hais tias tej laus hais tias lwm sub tag tua sub mam mus tsev. Thawj thawj zaug kuv pom, thawj thawj zaug kuv pom kuv ua neej nyob kuv muaj niam muaj txiv, lawv mus ua lwm sub ces kuv tsis mus. Ho thaum kuv tsis muaj niam thiab muaj txiv lawm los kuv yeej tsis nrog lawv mus lwm sub, yog kuv tus txiv mus xwb. Xyoo no yog thawj thawj xyoo kuv mus nrog lawv nyob thaum pib txog ntua thaum xaus. Ces kuv tus yawg no nws lwm sub tag lauj no ces nws tseem yuav mus tua sub. Ces nws tua sub tag ces peb sawv daws thiaj li mus tau vaj tau tsev no na. Ces thib no, zaum no qhov no yog qhov nws tab tom yuav mus tua sub tab sis kuv nyob deb zog lawm ces kuv ho tsis nco qab txog hais tias kuv yuav mus thaij thiab no kuv tsuas qhia li no rau nej xwb. Nej cov hluas hluas ib yam li, tsis hais cov hluas hluas cov laus li kuv no los twb tsis paub thiab es kuv los muab qhia, los muab qhia me me aiv li no rau nej sawv daws xwb os. Es ua tsaug nej caum caum saib kuv qhov niag video no thiab. Thaum peb lwm sub tag li no ces nws tua sub tag ces peb sawv daws los mus tsev zom zaws lawm. Peb los mus npaj hu plig ces no yog kuv tab tom los teeb qaib teeb qe rau ntawm qhov rooj es yuav hu plig peb caug rau xyoo tshiab. Xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj ces yuav hu yus ib tsev neeg sawv daws plig na. Es kuv tsuas qhia li no rau nej xwb os, es ua tsaug nej saib thiab. Kuv thaij movie mus tso YouTube, cov no tsis dog dig na. Cov no yog cov tsis dog dig tab sis mas kuv hlub kuv yawg dhau. Kuv xav tias lub koj yug tsis meej os. Koj nqa tuaj mas koj yuav tsum chiv peb haus. Koj mas koj tsis yog leader khiav mus hauv tsev. Hais li hlob Pov haus mas kub yus na khuam tsab hlo saum ntuj na. Ib tug pab tuav. Yog tej yuav tau xyoo tshiab es nej tau niam yau no los as. Lub no lub qhib na. Nkauj hlob tau kua haus, haus kua lauj. Nkauj hlob tau kua haus. Lawv haus lawv yus ncauj loj loj tau kua haus ces zoo li koj na. Tshav pob lawm. Niam ntxhais pov pob. Okay, April. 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 Rov qab tag kis na, yog nej cov tsis tau yog nrab tag kis rov qab tuaj na. Peb rov qab tag kis mas peb tseem ua nab nrab loj tshaj thiab na. Tag kis mas nab nrab loj tshaj na. 5000 tag kis na, tus no peb cuv xab rau na. Lub tsev daj daj ntawd.